aga update siis minu lastehaigla tagasisidega, kaebusega. Mulle vastati, et nad ei saa nii-öelda arvestada seda kaebust. See kaebuse tagasiside esitamine on tehtud niivõrd absurdselt nagu keeruliseks minu arust. See on Anneliis. Ja vähemalt see on inimene, kes postitab YouTube kanalile, mille nimi on Anneliis, nii et ma eeldan, et selle naisterahva nimi on Anneliis. Igatahes selles videos Anneliis räägib oma kogemusest selle kohta, kuidas tema esitas kaebuse haiglale ja mis sellest kaebusest sai. Esiteks suur aitäh sellele armsale inimesele, kes minu tähelepanu sellele teemale juhtis. Nimelt on sellel kanalil nii-öelda kogukonna vaheleht. Ma ei tea, kuidas paremini tõlkida ingliskeelset sõnapaari community tab. Kui kellegil on mõni hea mõte, kuidas seda paremini tõlkida, palun andke kommentaarides märku. Ma eelistan alati kasutada võimalusel ilusat eesti keelt ja mind räigelt häirib, kui eestikeelsesse kõnesse trügib mõtetult ja ebavajalikult palju inglise keelt sisse. Millegi pärast ma näen viimasel ajal sellist reklaami YouTubes, kui ma YouTube shortsides toidu videosid vaatan. Bitch on babe in total control of herself. Mm-hmm. Enne kõike of her emotions. Esiteks, they are hating from outside the club. See on see interneti ja YouTube'i mutiauk, et kui sa korra mingi märksõnaga sisul klikid, siis algoritm toidab sulle seda söögi ette, söögi peale ja kogu aeg. Ma ei tea miks, ma ei taha seda taskuhäälingut vaadata. Võibolla peaks, ma ei tea, kas keegi on seda kuulanud, vaadanud. On seal midagi toredat, aga mul pole huvi, aga seda reklaami ma näen miljon korda kogu aeg ja mind nii häirib see ebavajalik ingliskeel kasutus. Okei, üks asi on seal seda sõna bitch lahti mõtestamiseks mängida seal niimoodi ingliskeelsete sõnadega tore, aga edasi on nagu ebavajalik, räägime eesti keeles. Okei, see selleks. Ühesõnaga on sellel kanalil selline kogukonna vaheleht, kus mul on üks ainus postitus praegu üleval, milles mina küsisin selle kanaliga liitunud inimestelt, et kas on mingid teemasid, mis teid huvitaks. Ja jätkuvalt üleskutse kõigile teile, kes te olete kanaliga liitunud, et kui teil on mõni mõte või mõni küsimus, võite sinna postituse alla kommenteerida. See ei ole garantii, et ma sel teemal kindlasti mingi video teen, aga ma olen alati tänulik, kui te oma mõtteid edastate, sest kui mingi teema, mis teid huvitab, peaks juhuslikult samal ajal ka mind kõnetama ja mul tegi mõni mõte, siis tore on, kui meie huvid kattuvad. Igatahes keegi teist kirjutas sinna mulle ja pani linki Anneliisi videole ja küsis. Vaatasin sellist videot ja mul tekkis küsimus selle kaebuse esitamise kohta haiglas. Kas e-maili ei saa kaebusena võtta ja kui ma patsiendina ei suuda kõike meelde jätta, mis mu ümber toimub, kas sa oskad sellisel teemalt sõna võtta? Sõna võtta võin küll. Aga kuna ma tahan sellest teemast natuke laiemalt rääkida, siis kõige olulisema sõnumi ütlen ma nüüd kohe teile. Ja selleks, et te sellest põhiivast aru saaks, siis ma ütlen etteruttavalt ära, et mis see Anneliisi muresi videos oli, oli see, et tema esitas kaebus e-kirja teel ja selle peale sai vastus, et palun esitage kaebus meie blanketil. Ja see blanket küsis nimede, kellaaegade, kuupäevade, kõikide detailide kohta ja Anneliis ütles, et kurat ei mäleta, või noh, tema ei kasutanud vandesõnu, aga ütles, et ei mäleta ja tõenäoliselt jääb see kaebus sinna paika, sest ta ei tea neid detaile. Aga see kaebus ei peaks sinna paika jääma ainult sellepärast, et Anneliis võib-olla kõike ei mäleta. Kõige olulisem on see, et sina kui patsient ei peaks jätma kaebust esitamata sellepärast, et kuskil vormis on küsitud meditsiinitöötaja nime ja täpselt kellaaega ja kõiki detaile, mis vähegi sinu kaebusega seonduvad. Vahet ei ole. Okei, kui haigla tõesti ütleb, et e-kirja teel me ei aktsepteeri seda kaebust, võta see blanket, kirjuta sama jutt sinna, pane allkiri alla, saada ikkagi. Kui vähegi viitsid. Aga see, et sa ei tea kõiki detaile, ei tohi saada takistuseks. Pane nii palju kirja, kui vähegi oskad ja mäletad. Saada ära. Kas haigla nüüd sellega midagi peal hakkab, kas seda reaalselt uuritakse, kas on mingid tagajärjed, kas midagi muutub paremaks? Ei tea, ei saa pead anda, olen pigem skeptiline, olen üleüldse kõige suhtes skeptiline, aga noh, parem on, et sa esitad. Sest vahel võib olla, et on 99 kaebust samal teemal ja selleks, et midagi muutuks, on vaja seda ühte veel, et oleks 100 korda mingi jama juhtunud ja siis võib-olla kuskil keegi järkab üles. Ehk kunagi ei tea ja kui keegi esitaks kaebust, siis ei muutuks mitte midagi. Nii et parem on alati kaebus esitada ja siin mina palun teil õppida minu enda vigadest, sest mina tegin kunagi 5 aastat tagasi selle vea, et pärast lapse sünnitust toimunud ebanormaalse käitumise osas ITK-s. Ma jätsin kaebus esitamata täpselt samal või noh, mitte päris täpselt samal põhjusel, minule ei jäänud takistuseks see, et oleks kuskil avalse vorm, vaid ma ei jõudnudki selle vormini, mind takistas teadmine sellest, et ma ei mäleta absoluutselt detaile. Rääkimata nimedest, ma ei mäleta mingit kellaaega, ma tean, et väljas oli valge, aga oli juuni kuuni, et väljas oli kogu aeg valge. Kuupäevade osas on 3 varianti, võib-olla 2 varianti, mis need võisid olla. Ehk ma tundsin samuti, et ma ei tea ju detaile, kuidas ma selle kaebus esitan, ma jätsin selle esitamata. Ja kui ma siis aastaid hiljem nüüd tegin siin YouTube'i kanalil ühe video, kus ma rääkisin ka nendest kogemustest, osad teist kirjutasid sinna, et ei ole ju hilja esitase kaebus nüüd ja ma ikka veel mõtlesin, et ma ei tea, 4-5 aastat möödas ja midagi ei mäleta, aga nüüd kui ma teise inimese kogemust kuulan, siis ma mõtlen, et
Kurat, küll tuleb küll kaebus esitada. Ja Anneliisi jaoks kindlasti ei ole veel liiga hilja ja ma loodan, et tema selle kaebuse ikkagi esitab. Ma sain hommikul spinatiga omletti, hakkasin praegu mõtlema, et äkki mul on kuskil hamba vahel mingi suur spinati tükk. Ja siis mul on pärast ega ebamugav seda videot kokku pannast, ma ei viitsiks uuesti teha, aga ma ei tahaks ka, et mul oleks suur roheline tükk hamba vahel. Aga ei olnud, nii et kõik hästi, lähme edasi. Igatahes, ma ütlesin teile lõpu ette ära. Kõige olulisem selle video juurest, mida ma tahan, et te kaasa võtaksite, on see, et fakt, et mingi kaebuse vorm küsib teilt kõiki maailma detaile, ei tähenda, et te peaks esitamata jätma kaebuse, kui teil ei ole kõiki neid detaile varukast võtta. Esitage kaebus ikkagi ja ideaalses maailmas peaks haigla seda uurima igal juhul. Ideaalses maailmas peaks olema haigla huvitatud sellest, et asjad oleks hästi ja korras ja teenused kvaliteetsed. Aga siit edasi kujuneb see video nii, et kõigepealt ma räägin teile natuke uuesti omast kogemusest, siis ma kommenteerin neid küsimusi, mis tekkisid Anneliisel endal ja ka sellel toredal inimesel, kes selle teema minuni tõi. Ja viimaks ma tahan teile rääkida hoopis sellest, et tegelikult sellel aastal 2024 muutub üks oluline osa kogu sellest kaebuse esitamise süsteemist. Nimelt ärkab novembris ellu selline loom nagu patsiendi kindlustus. Nii aga alustame siis otsast peale. Räägib siis Anneliis siin videos sellest, et tema esitas kaebuse e-kirja teel, nõuti esita meie blanketi peal ja blanket küsis igasugusi detaile. Ma et ma pean täitma nende blanketi ära, kus oli vaja kellaajaliselt, nimeliselt ja nagu detailselt siis selgitada olukorda, et ma nagu vaps ei mäleta, mis kell midagi toimus. Kes need nagu inimesed olid nimesid, ma mul nagu ainult üks inimene, kes ütles mu oma nime mulle. Mul on see nimi meeles ja ainult ees nimi. Et tundub, et see jääb lihtsalt nagu sinna paika. Ja see detailide mitte mäletamine, nagu ma ütlesin, on sama põhjus, miks mina jätsin omal ajal kaebuse esitamata. Ja ma tegelikult oleks pidanud selle esitama. Aga reaalsus on see, et ma ei osanud elu seeski ette kujutada, et sünnitus ja selle järgne taastumine kujunevad selliseks, nagu nad kujunesid. Okei, see, et sünnitus ise on selline vägivaldne hirmusprotsess, seda ma aimasin, mis te ikka muud olla saab, kui sa pead sealt väikestest kanalitest suure eluka välja suruma. Aga mida ma ei osanud oodata on see, et isegi kui sul on normaalne sünnitus, normaalne selles mõttes, et ei ole mingisuguseid erimeetmed, ei pea mingit vaakumit kasutama, ei ole erakorralist keisrit või midagi sellist. Et kui on selline sünnitus, et okei, venib küll mitu päeva, okei, pressid küll üle kahe tunni, okei, kääridega lõigatakse kaks auku all üheks, kõik see on hirmus, õmblused on hirmsad, okei, aga see on ikka veel nagu normi piires sünnitus, et pärast sellist sünnitust võib olla päris tükka aega surmatunne peal. Seda ma ausalt ei kujutanud ette. Ja kui ma siis pärast sünnitust sattusin ITK-s koridori algusesse kahesesse palatisse, siis näiteks WC ja vannituba olid, mis toona tundus maailma kõige pikema koridori teises otsas. Ja liikuda ma sain tibusammudel, nagu hoiaks maailma kõige suuremat arbuusi jalge vahel, ja iga tibusammu peal oli tunne, nagu keegi lööks maailma kõige suurema haamriga lihtsalt niimoodi vastu Wagner, igal sammu lihtsalt lihtsalt niimoodi selline valu. Ma tõesti ei kujutanud ette, et sündis järgselt võib olla nii rets tunne. Plus mulle tundus toona, et kõik teised emad seal põhimõtteliselt nagu keksisid ringi, mis kindlasti nii ei olnud, aga mõni oli tõesti nagu krapsti, püsti, läks. Või võibolla mul lihtsalt jäi kõrvalt senne mulle. Kes seda teab? Point on selles, et kogu see protsess ja see olustik ei olnud meeldiv. Plus me olin kohe koridori alguses, kus oli väljaspoolt sisse pääs. Kõik uksed olid päev läbi lahti. WC-sse jõudmine võttis mulle aega üks ots vähemalt 30 minutit ja kui siis öeldi, et kuule jätama see vastsündinud beebi nüüd siia voodi peale lihtsalt, no põhimõtteliselt vähemalt tunniks ajaks, kuni ma jõuan vetsu seal toimetada ja tagasi, siis see kõik oli väga hirmus, aga okei, need asjad iseenesest ei olnud veel need põhjused, miks ma oleks tahtnud kaebust esitada. Kaebuse esitamiseks oli kaks väga spetsiifilist seika ja mul pole õrna aimugi, mis olid nende inimeste nimed. Võibolla need kaks inimest oli hoopis üks ja sama inimene, kas see toimus samal päeval või kahel erineval päeval, ma ei tea. Ainus, mida ma inimeste poolest mäletan, on üks mega lahke ämmaemand ITK-s. Seda naiste rahvast, kui ta näeb täna 5 aastat hiljem veel samasugune välja, ma arvan, et ma tunneks pildi pealt ära, aga ma tean, et ta oli toona heleda peaga ja tal oli tol hetkel 7 last. Aga ma mäletan ainult seda, kes oli minuga ülilahke, üliabivalmis, ülikaastundlik ja aitas öösel väga raskel hetkel. Teda ma mäletan. Teisi tegelasi ei mäleta. Küll aga need kaks juhtumit, mis oleks pidanud mind ajendama kaebust esitama, oli esiteks see, et ühel päeval tuli minu juurde, ma eeldan, ämmaemand, sest ta tuli ja küsis, et kuidas imetamine läheb. Ja kuna mu väike värske kukkel oli mitte kõige rahul olema, kisas öö läbi, kisas päev läbi, kogu aeg oli rinnal, midagi nagu ei tundunud eriti hästi olevat, siis ma vastasin, et ma ei tea, mul nagu tundub, et võibolla ei tule piisavalt piima, et miks ta muidu nagu nii õnnetusin on. Ja siis, ilma sõnagi ütlemata,
noh, mul oli selgel rind väljas, mul oli nagu laps ühel rinnal ja teine rind lihtsalt oli väljas, sest et öösärk ühes tükis üleval, nii ja naa, mitte eriti seksikas, kõik väga robustne. Midagi ütlemata see ämmaemad lihtsalt haaras mu rinnast, pigistas seda, piima pritsis, ta vaatas mul otsa, ütles, et töötab küll ju, ma ei tea. Nagu, mis mõttes, selline liha tükki tunne, et kujuta ette, et oled perearsti juures ja istud seal tal vastas, ütled, et no ma ei tea, mul juba siin tükka aega kurk hullult valus, hullult punane, et äkki on kiin või midagi ja siis poole sõna pealt perearst lihtsalt lükkab sulle selle puiduspaatli suhu, lihtsalt poole sõna pealt ilma midagi ütlema, otse suhu ja tõmbab lahti. Lihtsalt niimoodi. No reeglina see ei käi nii ja ma ei tea, mida teie perearstid teevad, aga minu perearst on normaalne inimene, kui ta kehaliselt sekkuma hakkab, siis ta ikkagi ütleb ette, et vaatame nüüd kurku, ta hoiatab ette. See oleks nagu standard, mitte isegi standard, see oleks minimaalne lävend normaalsele käitumisele meditsiinitöötaja poolt. Okei, fantastiline, veel fantastilisem seik oli see, kuidas üks ämmaemand, ma eeldan, et ämmaemand, võibolla sama inimene, võibolla mitte, kurat seda teab, tuleb sisse, küsib, kuidas see enese tunnen. Noh, ma ei tea, mis ma öelda oskan, mul puudub võrdluspunkt, mul on tunne, et ma hakkan surema, igal sammul on meeletud valud, igas asenis on meeletud valud, ma olen täiesti kaame, nii palju verd tuleb, mul pole elu sees tulnud ühestki kohast nii palju verd, mina ei tea, mis on normaalne, ma ütlen, mul on kehv olla, mulle tundub, et tuleb jube palju verd. Ja siis sõnagi lausumata, see kodanik võtab ühe käega öösärgi üles, teise käega selle võrktrusiku ja siis esimese käega niimoodi lihtsalt rammib alakõhtu ja vaatab sinna trusiku sisse, siis laseb lahti, vaatab mul otsa ja ütleb, et tundub normaalne. Ma mõtlen, mida? Nagu ma olin täiesti šokis, mis just toimus? Rääkime sellest, et see oli füüsiliselt valus, aga nagu mida kuradit, mitte sõnagi hoiatust, mitte sõnagi selgitust, rääkimata küsimast, et kas tohib palun teile trusikusse vaadata. Hiljem olen ka mõelnud, et nagu mida ta sealt näha sai, et kujutad, et sa lamad voodis on jalad koos ja keegi tõstab su trusiku ära ülesse, nagu mida sealt näha on, ma ei kujutad, et sealt mingit verejooksu või voolu sai näha rääkimata selle kogusest, et ma mõtlen, et mis oleks pidanud juhtuma, et oleks öelnud, et midagi ei ole korras, et kas olukorras, kus midagi ei ole korras, oleks selline ala kõhule surumine mingisugused täielikul laine saatnud välja sealt, mis oleks talle seal vastu pritsinud või nagu mis see oleks olnud, mida ta oleks siis pidanud nägema, ma ei tea, võibolla ma ei tahagi teada, aga ma pean teile ütlema, et see juhtum pani mind mõtlema ja siia maani pane mind mõtlema sellele, kuidas ma tardusin. Täiesti tardusin, ma olin täiesti hämmingus, ma olin šokis, ma ei suutnud uskuda, mis toimub, ma ei registreerinud isegi ära enda peas, mis toimub enne, kui see oli ära toimunud. Ja see pani mind mõtlema kogu selle vägistamise legaaldefinitsiooni teema peale, kus siin on ju viimased aastad olnud arutelu, et see mõiste tuleks ära muuta nii, et vägistamine on nõusoleku puudumine ja väga paljud inimesed on seda teemat naeruvääristanud, et mis me teeme, küsime digijalgirju teine teiselt. Aga tegelikult see ei ole üldse naljakas, sest täna ka veel vägistamise definitsioon ütleb, et vägistamine on inimese tahte vastaselt temaga suguühtesse astumine vägivallaga või ära kasutades tema seisundit, millest ta ei olnud võimeline vastupanu osutama või toimunust aru saama. Ehk kui sa ei võitle vastu, ehk ei teki vägivalla momenti, või kui sa ei ole mingi erilises seisundis, ma eeldan, et üldine inimlik seisund, millega võib kaasneda tardumine olukorras, ei lähe selle alla, siis nagu ei olekski vägistamine. Sellega seoses vaatasin just Netflixis ühte Rootsi sarja, kus oli ka selline seen, mis oleks väga hea näidist seen selle juhtume jaoks. Aga igatahes pani see kõik mind mõtlema selle peale, et mida ma tegelikult sellises olukorras teeksin. Ma arvan küll oma enesekaitse fantaasias, kui mul keegi peaks kallale tungima, mul on juhuslikult mingi tasku nuga käes ja ma löön selle talle otse munadesse ja väljun olukorrast võidukalt ja mida iganes. Aga päriselus ma kogesin seal sel hetkel ITKs, mida tähendab täielik tardumine. Ma olin täiesti, ma ei saanud aru, mis toimub enne, kui see oli toimunud. Aga okei, ma põikasin põhiteemast kõrvale. Ühesõnaga, need kaks juhtumit oli need, mille kohta ma oleks pidanud kaebuse esitama, et kuulge, hea ITK juhtkond, teil on seal mõned tegelased, kes ei saa aru, mida tähendab patsiendi autonoomia või mida tähendab minimaalne lugupidamine patsiendi vastu. Ja eks need seikasid oli seal veel üks nii-öelda auväärne äramärkimine, mis küll võib-olla eraldi kaebust või eraldi esiltoomist kaebuses, kui sellises poleks väärinud, aga ühel hetkel siis avastasin, et mul olid hügieeni tooted otsas. Ma, jah, nagu öeldud, ei teanud, et pärast sünnitust väljutab keha nii palju verd, nagu sealt reaalselt tuli. Ehk kogu aeg oli vaja vahetada neid, mis apteegist küll sai kaasa, mingisugused ülisuured sidemed, aga haiglas pandi reaalselt täiskasvanute mähkmed alla ja vot neid mähkmeid ma endale küll muretsenud sinna kaasa ei olnud. Mul olid need teised tooted said suhturut otsa ja siis seal oli sanitar ja ma küsisin talt, noh, ise jumala, ma eeldan näost kaame, vähemalt tunne oli selline tunne on sees, nagu oleks surma järel. Tudised seal küsin sanitarilt, et vabandust, et kas te võiksite mulle ühe uue mähkme anda. Ja see sanitar vaatab mul otsa null empaatiaga vastab. Aga te olete Tallinnast vä? Mina naiine loll oleks võinud vastata, et ei, ma olen Kapa Kohilast, ma ei tea kedagi siin. Mina vastan siiralt, et jah, olen Tallinnast.
Aga keegi teil tuua ei saa seda või? Ma abikaas oli just ära läinud. Ei olnud perepalatsi, ehk ta ei saanud sinna jääda. Ma just tööle tagasi läinud. Tal oleks läinud vähemalt pool tundi, võibolla tund, et jõuda uuesti, kui ta oleks saanud sel hetkel kohe tulla. Ja jällegi ma olin lihtsalt nii väsinud, et ma ei jõudnud seal plõksima hakata. Ma lihtsalt viisakalt ütlesin, ei kahjuks ei saa, et kas te palun võiks anda. Ma oleks võinud öelda, et kurad, küll ma annan sulle need 50 senti, anna mulle see kuradi mähe. Aga minus ei olnud seda robustset energiat sel hetkel. Aga ühesõnaga sellised seigad siis minul kogemused ITK-st. Ei olnud kahjuks kõige positiivsem kogemus sünnitusjärgselt. Aga ma oleks pidanud kaebus esitama toona, ma esitan, siis mõtlesin, ma ei mäleta nägusid, ma ei mäleta nimesid, kella aega ka mitte, oli valge, aga oli suvi, oli vist kuupäev pärast sünnitust või sama kuupäev veel, see sünnitus oli öösel või hommikul vara, võibolla oli järgmine, võibolla oli üle järgmine, midagi ei mäleta, ei esitanud ja siis tuli emadus ja esimene aasta ja siis tuli välja, et 4 aasta magamatust ja ühesõnaga elu läks nii ruttu käest ära, et nagu see ununes vahepeal. Kuni ma jõudsin siin kanalil ühe video tegemiseni, kus ma seda mainisin ja siis osad teist kirjutasid, et kuule, kaebuse võiks ikka esitada. Ja ma ikka veel mõtlesin, ja siis tänud eile ma nägin seda Anneliisi videot ja nüüd, kui ma kuulen teist inimest samas olukorras, siis ma mõtlen, et kurat küll, esita muidugi see kaebus. Et sellest suhtes on alati lihtsam teistele nõu ja julgustust anda, kui ise samade põhimõtete järgi talitada. Aga Anneliisi videost ja sellest kommentaarist, mis minu kanali seinale postitati, tuleb paar küsimust. Mulle vastati, et nad ei saa nii-öelda arvestada seda kaebust siis sellepärast, neil on mingi standard ja et neil on siis standard kaebuste esitamine käib siis läbi enda blanketti. See kaebuse tagasiside esitamine on tehtud niivõrd absurdselt nagu keeruliseks minu arust, et kui ma nagu meilis seda nagu tagasisidet annan, et siis seda ei arvestata. Esiteks on siin küsimus, et kas ma tõesti ei saa haiglale kaebust e-kirja teel esitada. Vastus on see, et sõltub. Õigusaktid mingid vorminõuet sinne siia. Ei ole mingit seaduse või määruse sätet, mis ütleks, et tuleb esitada digiallkirjastatud kaebus. See digiallkirja küsimine või allkirjastatud mingi vormi küsimine, see võib olla põhjendatud sellega, et nad tahavad teada, et sa päriselt oled see, kes sa oled. Isiku samasuse tuvastamine, et kas sa tõesti oled see inimene, kes siin oli patsient. Sest inimesi on igasuguseid, kes kirjutavad igasuguseid hulle asju igale poole, ehk kunagi ei tea, kes see tegelikult on, kes kirjutab. Et selles suhtes allkirja küsimine nagu nii ja naa, mõneti arusaadav, samas kvaliteedi kontrolliks see ei ole ilm tingimata vajalik. See sündmusi saab uurida sõltumata sellest, kes neist teada annab. Kui googeldada Tallinna lastehaigla kaebused, siis siin on tõesti selline vorm, mida tuleb kasutada ja kui see vorm lahti teha, siis on näha, et siin vormil on siis ka küsitud esiteks millal sündmus aset leidis, teiseks juhtumi toimumise koht, sulgudes kliinik, osakond, kabinet ja muu selline ja kolmandaks juhtumi kirjeldus, palun kirjeldage võimalikult täpselt ja üksikasjalikult sulgudes nimed, kellaajad ja nii edasi. Siis lapse isikukood, lapse nimi, teie nimi ja telefon, teie e-post ja siis ka märge, et kas te soovite kirjaliku vastust või mitte ja digiallkiri. Anneliisi mõnes mõttes küsimus oli, et, et kui ma neid detaile kõik ei tea, kas on üldse mõtet esitada. Jah, on küll mõtet esitada. Kui sina oled patsient tervishoiuteenuse osuta juures, sina oled kuskil haiglas või kus iganes meditsiiniasutuses patsient, nemad peavad kõike dokumenteerima, mis sinuga seal toimub. Ehk isegi kui sina ei mäleta, kes, kus, millal, mida, nemad peavad seda teadma. Ja kui ma nüüd enda juhtumi peale mõtlen, siis mida mina oleks võinud teha, ma oleks võinud kirjutada ITK-sse ja küsida välja detailid seoses teatud protseduuridega. Ma ei tea, kas näiteks ITK-s on kuskil kirjas, et kes kontrollis imetamise seisu, et kas nad panevad kirja, et kes küsib siis sellelt emalt, et kuidas imetamine läheb, kas nad panevad kirja, kes üldseisundit kontrollib mingil päeval, ma eeldan, et jah, sest kui ei pane kirja, siis oleks nagu keegi ei olekski kontrollinud näiteks üldseisundit, ehk keegi pidi seda kontrollima, sellest peab märge olema, aga need detailid ei säili selles terviseportaalis, kuhu me kõik ligi saame. See terviseportaal, kuhu me kõik ise ligi saame, see on riikliku infosüsteemi osa ja sinna haiglad ja arstid saadavad seda infot, mida nad peavad saatma kohustuslikus korras teatud andmeväljad või teatud info ja see on tavaliselt minimaalne. Detailsem info säilib teenusosutaja juures. Haiglas, perearsti keskuses, kus iganes meditsiiniasutusest olete. Neil on täpsem info ja nemad peavad seda nii kui nii teadma. Muidugi, ma ei pea seda isegi välja küsima, kui mina esitaks kaebuse, et minuga toimus seal see nii, ükskõik kui vähe detaile ma annan, isegi kui ma ütlen lihtsalt, minu nimi, sünnitusjärgne periood, tehti nii, uurigu ise välja, kes, millal, mida, sest neil on ju see info seal kuskil olemas või noh, neil peab see info olema dokumenteeritud. Ehk see, et mingisuguse meditsiiniasutuse etantud blanket nõuab detaile, ei tähenda, et te peaks kaebuse jätma esitamata, kui neid detaile ei ole. See, et nad nõuavad seda digiallkirjaga blanketti, see on nagu, no,
ütleme nii, et tasub seda haigla poolt seatud vorminõuet järgida, siis on suurem tõenäosus, et te kaebus kuskil jõuab, aga tegelikult päriselu tasandil ka e-kirja teel saadetud kaebusi peaks haigla võtma tõsiselt, sest nende huvi peaks ideaalses maailmas, olema see, et tagada võimalikult kvaliteetne teenuse osutamine. See ei pea olema nii jäik, et kasuta meie blanketti või ära esitekaevust. See on absurdne, aga loomulikult on haigla lihtsam, kui te panete sinna võimalikult palju detaile. See teeb nende elu lihtsamaks, kui te annate neile detailid ette, kui teil on need detailid, miks mitte anda neile need ette, aga kui teil ei ole neid detaile, siis vahet ei ole, nagu öeldud, nemad peavad nii kui nii dokumenteerima kõike, mis teiega nende asutuses toimub. Nemad peavad seda teadma ja kui teie esitate kaebuse, nemad peaks selle kaebuse sisu uurima üht või teistpidi. Ideaalses maailmas. Ehk siis, kui Annelis oma videos tõdeb, et noh, mul pole neid detaile, juma siis esita jääb sinna paika, siis Annelis, kui sa juhtud seda nägema, esita ikka, suva need detailid, kirjelda nii täpselt kui oskad ja kui juba nende blanketti kasutad, pane siis sinna, et jah, tahad tagasi seda ka, et sa ikkagi teaks, mis sellest sai. Nüüd video alguses ma mainisin, et ma tahan teile põgusalt ka rääkida ühest tähtsast muutusest, mis sel aastal toimub. Nimelt, kui me nüüd räägime millestki enamast kui selline ebameeldiv käitumine. Ma ei tea, mis Annelisi juhtum tegelikult oli, ma ei tea, mis see sisu oli, mille pärast ta kaebus esitas, aga minu enda näidete puhul ma ei ole kindel, kas see liigitub ebameeldiva käitumise alla või on see enamat. Küll aga kui me räägiks olukorrast, kus on probleem selles mõttes tõsisem, et kui on selline võimaliku ravivea või vale otsuse juhtum, siis tegelikult ei ole haigla mitte ainus brand, kuhu pöörduda. Sotsiaalministeeriumi veebis, kui panete Googlisse näiteks Sotsiaalministeerium tervishoiuteenuste kvaliteet, siis avaneb selline veebileht, kus on tehtud ka kena graafik, et millal kuhu pöörduda. Ja nüüd, kui on kahtlus selles osas, kas võibolla on tehtud raviviga, midagi sisuliselt raviteenusega valesti, et siis üks koht, kuhu pöörduda, võiks olla jah, teenusosutaja ise, ehk näiteks haigla. Teine koht seni on olnud tervishoiuteenuste kvaliteedi ekspertkomisjon, mis on selline eelduslikult ja loodetavasti sõltumatu komisjon Sotsiaalministeeriumi juures, aga see komisjon nüüd vaikselt tõmbab otsad kokku. Viimane võimalus sinna komisjoni pöörda on 31. oktober 2024 ja edasi tuleb ellu selline loom nagu patsiendi kindlustus. Ja sellega seoses luuakse hoopis uus komisjon, mis on lepituskomisjon, mis luuakse tervise ameti juurde. Nüüd, mis asi see patsiendi kindlustus on ja miks see uus süsteem tuleb? Ma ei ole sel teemal ekspert, mina ei ole selle eelnõu koostamise juures olnud, ma pole seda eelnõud ega seletuskirja, ega ka nüüd uut seadust või mingid sätteid lugenud. Ma tean umbes, mis see on, nii et võtke järgmist terakese soolaga ja kui teid see teema huvitab, siis kirjutage sinna kanali kogukonna vahelehele, sinna ühe postituse kommentaaridesse, andke märku, kui see patsiendi kindlustuse teema rohkem huvi pakub, aga hästi üldiselt on selle uue muudatuse mõte see olnud, et eesmärk on saavutada, et vigadest meditsiinis räägitaks avatumalt, sest vigu seal esineb nii kui nii. Kus on inimesed puldis? Seal on pead, see on paratamatus, millega me lihtsalt elame. Iga kord, kui pöördud arsti poole, on risk, et midagi võib valesti minna. Loomulikult sa loodad, et see ei ole sina, kellega see juhtub. Mis seni on probleemiks olnud paljuski nende meditsiinisektori juhtumite lahendamisel, on ringkaitse. Ja see ringkaitse on päris tõsine probleem olnud ja seda ma ütlen pelgalt ühe kogemuse pinnalt. Nimelt aastat tagasi sattusin mina Tartus Dorpati konverentsiruumides ühele meditsiini eriala üritusele. Ma ei mäleta, miks ma seal olin, võibolla midagi seoses mu doktori tööga. Igatahes ma seal olin ja üks esimesi ettekandeid oli selline, kus räägiti ringkaitsest ja sellise keskmiselt optimistliku tavalise inimesena ma eeldasin, et see ringkaitse teema tulebki selline, noh, selline mõistlik, et noh, et ringkaitse nagu ei ole hea, peaksime ikkagi nagu rääkima asjadest ja nii edasi. Tegelikus oli risti vastupinnine. Kõnelejaks oli ühe suure meditsiiniasutuse juht, kes sõna otseses mõttes rääkis tervele saalile sellest, kuidas ringkaitse ei ole piisavalt tugev. Ringkaitset tuleb veel tugevamaks teha. Ma olin kuradi hämmingus. Vaatsin ümber ringi ja mõtlesin nagu, kas kõik kuulevad sama juttu, mida mina kuulen. Seal oli ajakirjanike ja järgmine päev vist üks pealkiri kuskil postimehes oli. Ma eeldasin seal istudes, et sellest tuleb mingi meeletu meediatorm ja skandaal. Inimesed reageerivad tõrvikute ja nende sita harkidega tuled tänavatele, et tõmbavad orki selle venna. Aga ei midagi ei tulnud sellest. Ta konkreetselt rääkis sellest, et ringkaitse peaks olema tugevam. Ta tõi kolm näidet ja mu vana pea ei mäleta kõiki näiteid, aga viimane näide oli selline, et ta rääkiski ühest juhtumist, mida menetles see sama tervishoiuteenuste kvaliteedi ekspertkomisjon, mis siis nüüd tegevuse lõpetab. Aga ta rääkis sellest, kuidas see komisjon menetles mingit juhtumit ja leidis, et põhimõtteliselt raviviga kui sellist ei olnud, aga mingi ühe lause oli otsusesse komisjon sisse pannud,
Muideks selle komisjoni otsused ei ole õiguslikult siduvad. Ehk sinna komisjoni võib pöörduda, komisjon võib teha oma järelduse, kas oli raviviga või ei olnud, aga kohtusse saab ikka minna ja kohus ei ole seotud selle komisjoni otsusega. Aga igatahes see komisjon seal konkreetses juhtumis oli otsuse teinud, et raviviga pole, aga lõpus oli üks lause midagi selle kohta, et arst oleks võinud patsiendiga paremini käituda või midagi sellist, kas paremini suhelda või midagi sellist väga leebet. Ja selle peal oli see meditsiinasutuse juht nii vihane, mis mõttes sinna lause sinna panni seda lauset ja oleks tohtinud sinna panna bla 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 bla, et põhimõtteliselt vist see patsient oli siis sellest kinni hakkanud ja sellega maurama hakkanud. Selline jällegi nüüd aidake mind eestikeelse tõlkega, et ingliskeeles meditsiinis kasutatakse selle kohta väljendit bedside manner, ehk see on otses mõttes, kuidas arst voodi järjest istudes käitub, ehk kuidas ta patsientidega käitub. Ja bedside manner on meditsiinis eriti USA-s väga tähtis. Mina õppisin selle aasta meditsiiniõigust ja meil olid osad õppejõud olid kirjaselt arstid. Mõni oli selline arst, kes oli hiljem mingi juurakraadi otsa teinud, rääkisid väga paljudest huvitavatest juhtumitest ja seal räägiti ka nendest kaasustest, kus kogu asja tuumaks oligi see, et see arsti käitumine, see bedside manner oli see, milles oli suur probleem. Nii siis istusin mina seal konverentsil ja mõtlesin, mida kuraadit, kuidas nii. Ehk ma saan 100% aru, et midagi pidi muutuma selleks, et vigadest rohkem räägitaks. Loodi patsiendi kindlustuse süsteem, mille mõte on selles, et kui patsiendiga midagi valesti läheb, kui ta kannatab mingit kahju, et siis kõik tervishoiutöötajad on selle vastu kindlustatud ja patsient siis saab pöörduda kas haigla enda või kindlustusandja poole ja küsida hüvitist. Ja kui patsient ei ole rahul, siis selle otsusega, mis tal antakse, siis ta saabki sinna uude komisjoni lepituskomisjoni pöörduda. Ütleme nii, et ma olen skeptiline, sest ma olen lihtsalt olemuselt väga skeptiline inimene, aga nüüd peab patsient igal juhul kõigepealt minema kas haigla või kindlustusandja poole. Kumbki neist eluliselt loogiliselt ei tohiks olla motiveeritud seda viga tunnistama või nägema, sest kindlustusandja ju reeglina ei taha rahasid välja maksta ja no, haigla ei taha ka ju süüdi olla. Ehk ma olen natuke skeptiline, kas see süsteem lõppastmes on patsiendi suhtes sõbralikum, eks elu näitab, kuidas see päriselt käiku läheb, aga seal on üks suur probleem veel, millest targad kolleegid kirjutasid meditsiini uudistes nimelt, et selle uue süsteemiga peaks ära kaduma siis see tsiviilvastutuse risk, see hirm, et patsient läheb kohtusse haigla ja või arsti vastu, aga selle hirm osas, noh, ma mõtlen Eestis, pidades silmas, kui madalad siin on need mediaanpalgad, et milline seluseis tegelikult on, kui kallis on õigus abiteenus, et kui palju reaalselt neid siviilkaasus on pidades ka silmas, et need välja mõistetavad summad ei ole sellised elumuutvad nagu kuskil Hollywoodi filmis, et ma ei tea, kui suur see hirn nende siviilkaasuste eest tegelikult oli, aga ei kao ära kriminaalvastutuse risk. Ja kolleegid siis kirjutasid muuhulgas ka sellest probleemist, et näed, et kui kriminaalvastutus ikka veel alles jääb, siis ju samamoodi säilib hirm vigadest rääkida. Nüüd mõtlen teile, mina detailselt ei tea veel, sest ma veel ei ole uurinud, sest pole veel põhjustega moti olnud, aga sotsiaalministeeriumi veebilehelt jääb mulje, just kui jääb kriminaalvastutus juhtudeks, kui on tahtlikult kahju tekitatud. Ja noh, see tõenäosus, et sul nüüd meditsiinis keegi tahtlikult kahju tekitab, see peaks üli väike olema. Üldjuhul ei ole seal mingisugused sotsiopaadid, psühhopaadid, kes tahtlikult lõhuvad inimesi, vaid on ikkagi tahtmatud vead, kuigi vahel võib see olla ka väga raske hooletus, aga ikkagi üldjuhul mitte tahtlik. Aga kolleegide kirjutusest jääb mulle mulje, et see ikkagi see potentsiaalne vastutusruum kriminaalvastutusest on laiem kui ainult tahtlikud rikkumised. Aga jällegi, need detailid on mulle hetkel veel teadmata. Mina tahtsin, et te teaks, et üldpildis muutub kogu asja, et alates novembrist 2024 on meil selline asi nagu patsiendi kindlustus ja teoorias peaks minema patsiendi jaoks asjad lihtsamaks ja meeldimaks. Eks näis, kuidas see kõik praktikas välja mängib.